Биэс ынахтаах Биэбэрэкээн эмээхсин биир сарсыарда сыһыыга аттарын кырдьыы барбыт, ол сылдьан биэс салаалаах от булбут, ол отун суулаан оронугар уурбут уонна ынахтарын ыы тахсыбыт. Арай иһиттэҕинэ, хаба чуораан кыҥкынаабыт, тый тыаһа кыркын гыммыт. Арай дьиэтигэр киирбитэ, сибэккитэ кыыс буолан хаалбыт. Чугас тыаҕа уол бултуу сылдьыбыт үһү. Эмээхсиҥҥэ кэлэн баран кыыһын таптаан кэбиспит. Кэргэн буолаан диэн ыйыппыт, кыыһа сөбүлэспит. Уонна кыыска суолун быһаарбыт: «Эһэ тириитэ ыйанан турар сиринэн бараайаххыный, үс киис тириитэ ыйаммыт сиринэн бараар» диэбит. Кыыс баран иһэн умнан кэбиспит, эһэ тириитэ ыйаммыт сиринэн барбыт уонна абааһы дьиэтигэр тиийэн кэлбит. Абааһы кыыһа кыыспытын өлөрөн баран тириитин кэтинэн кэбиспит уонна уол дьонугар кийиит буола барбыт. Кыыспыт эмиэ сибэкки буолан үүммүт. Аны ат билэн баран, уол аҕатыгар барытын баран кэпсиир. Абааһы кыыстарын үүрэллэр, уолларын Өрүс сүүрүгэр оҕустараллар. Эмээхсин атын эмиэ булар уонна дьиэтигэр суулаан уурар. Онтон ата эмиэ кыыс буолан кубулуйар. Онтон уоллара кэлэн, көрдөһөн-ааттаһан кыыһы илдьэ барар. Онно дьоллоохтук ыал буолан олороллор.